Iawn, wel, bore da i chi gyd, a do'n ni unwaith eto i Cwrdd Bethel Parc-y-rhos, ac croeso i bob un, pyn y ffrindiau o gapelu eraill, y pell ac agos. Croeso mawr i bob un. Wel, croeso'n arbennig bore yma, wrth gwrs, i'r person sy'n mynd i rhoi y neges i ni bore yma, sef Melda Grantham. Croeso i ni. Ato ni, Melda, o ardal Capel Dewi, wy'n deall. Ac ni'n deall bod chi, wel, buoch chi gyda ni o blaen yn Bethel cyn hyn. Ac ni'n falch iawn o'r groesawu chi eto ond yn rhithiol y tro ma'n, ty fe. A wy'n deall hefyd, neges o'n ni wedi cael, bod chi wedi eich dychafu yn Parchedig yn ddiweddar iawn. Wel, llongyfarchiadau ar rhan i gyd ar hynny. Ni'n ddysgu mlaen i gael eich neges chi ato ni y bore yma. Ac fe glatiwn ni bant oherwydd, fel chi'n gwybod, rhyw 20 munud ni'n gael ar y Zoom. Felly, drosodd i chi Melda Grantham i roi y neges i ni bore yma. Croeso ato ni. Wel, diolch yn fawr iawn i chi, Cyril, am y croeso ac am eich geiriau caredig chi. A croeso hefyd i bob un ohonoch chi. Mae fe yn hyfryd i gael bod yn eich cwmni chi unwaith eto, felly yn rhithiol tro hyn, a felly nad i ni gyda'n gilydd yn gorfforol, mae yn bosib i ni i fwynhau cwmni'n gilydd, ac i gyd addoli, i gyd ganu, ac i gyd lawenhau, tra medru bod yn gysurus bod ni'n cadw pawb yn ddiogel. Nawr, does dim hawl canu mewn unrhyw gapel ar hyn o bryd, ond mae perffaith hawl gyda ni ganu adre ar ein aelwydydd yn hunain. Ac felly heddi, rydyn ni yn mynd i ganu gyda'n gilydd. Bydd angen i chi nawr i wneud yn siŵr bod chi gyd ar mute, a sa'n gwybod, Dylan, wyt ti'n gallu'r bod yn controller at i lle troi nhw gyd off. Y rheswm am hyn yw, mae yna fel rhyw delay i gael ar Zoom, felly mae'r cantorion gorau yn y byd yn swno yn ofnadw. Yr emyn gyntaf dwi wedi ddewis heddi yw rhif 394 yng Nghaneuon Ffydd, ac mi fydd y geiriau yn ymddangos ar y sgrin, so pidwch a becso os nag yw'ch llyfr ymynau gyda chi. Ond os oes angen glasses arnoch chi ddarllen, rhowch nhw mlaen nawr, a mi fydd Dylan yn rhannu'r geiriau a'r miwsig ar y sgrin i ni. Beth ydych chi'n gweld nawr? Ni'n gweld y geiriau perffaith. Na. Yr ail emyn i wan. A ti, nawr o'r. Good. Iawn o'n i'n watcho i weld pwy oedd yn canu a chi oedd ddim yn trial, byddwch chi'n neud solo cyn mynd o'ma. Nawr,
Fel arfer, fe fydden ni nawr yn darllen rhyw ddarn o farddoniaeth neu benod o'r Beibl i chi yn y fan hyn. Ond heddi dwi am ddarllen detholiad i chi, allan o wahanol lyfrau o'r Beibl, o'r Hen Testament a'r Newydd, a hefyd o'r Salmau. A maen nhw i gyd yn rhoi cyngor ar lawenydd. Dwi'n dechrau gyda Philippiaid penod 4, adnod 4. Llawenhewch yn yr arglwydd bob amser. Fe dywedaf eto, llawenhewch. Ac yna, penod gyntaf Iago, adnod 2. Fy mrodyr, cyfrifwch chi'n llawenydd pur pan syrthiwch chi amrywiol brofedigaethau. Droen at Ioan wedyn, penod 16, adnod 22. Felly chwythau, yr ydych yn awr mewn tristwch, ond fe'ch gwelaf chi eto, ac fe lawenhau eich calon, ac ni chaiff neb ddwyn eich llawenydd oddi arnoch. Galatiaid penod 5, adnod 22, ond ffrwyth yr ysbryd yw cariad, llawenydd, tangnefedd, goddefgarwch, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder, hunan-ddisgyblaeth. Droen ni wedyn at y Salmau, Salm 126, adnod 6. Bydd yr un sy'n mynd allan dan wylo ac yn cario ei sach o hadid, yn dychwelu drachefn mewn gorfoledd ac yn cario ei esgubau. Yna o lyfr y pregethwr, penod 9, adnod 7. Dos, bwyta'r y fwyd mewn llawenydd, ac if dy wyn a chalon lawen, oherwydd mae Duw eisoes yn bodlon ar dy weithredoedd. Yna lyfr y Diarhebion, penod 17, adnod 22. Y mae calon lawen yn rhoi iechyd, ond ysbryd isel yn sychu'r esgyrn. Ewn ni nôl at Ioan wedyn i'r 15fed benod, adnod 11. Yr wyf wedi dweud hyn wrthych, mwyn i'n llawenydd i fod ynoch, ac eich llawenydd chi i fod yn gyflawn. A wedyn i gloi yn ffefryn ni, Salm 118, adnod 24. Dyma'r dydd y gweithredodd yr arglwydd, gorfoleddwn a Llawenhawn ynddo. Nawr un o'r bethau sydd wedi bod yn achos llawenydd i fi wythnos hyn, yw hwilo mynau ar gyfer heddi. Nawr, o'n i'n moyn dyrod y gariad, achos fi jyst yn dwlu arni. So mae fi'n googlo i weld allan i ffindo'r miwsig a'r geiriau, achos smw'r geiriau yn caneuon ffydd, a fi wedi ffindo rhywbeth sydd lawer yn well ar YouTube. Cwrdd Bethel yn ei chanu hi. Nawr, sa'n dieddol o rannu clips YouTube, achos mae yna holl cymlethdod i gael ambyti copyright a bethau fel ni. Ond o'n i'n meddwl, felly bydden ni'n ddigon saff i rannu'r clip ma. So, please, pidwch a siwo fi, jyst deddwch nôl a joiwch.
Mae'r clip bach na wedi wneud I fi wenu dipyn yn ystod yr wythnos hyn. Gobeithio bod e ddim yn codi hiraeth arnoch chi am fynd nôl i'r capel, ond oedd hwnna jyst yn hyfryd. Geiriau hyfryd, lleisiau hyfryd. Hyfryd iawn. Nawr, wrth wenu, dyn ni yn dangos y llawenydd sydd tu fewn I ni. A fe ddywedodd y fam Teresa hyn am wenu, bob tro chi'n gwenu ar rywun, mae'n weithred o gariad, yn anreg i'r person yna, anreg brydferth. A mae gwenu ar rywun yn ffordd mor hwydd o rannu llawenydd, ond yw e. Mae derbyn gwen wrth rywun yn ei gwneud ni deimlo'n hapus, a mae hi bron yn amhosib I bido a gwenu nôl. Mae fe'n heintus. Unwaith mae un person yn gwenu, mae'r we na wedyn yn cael ei ffoso ymlaen. Nawr chi'n cofio ar ddechrau'r cyfnod clo, pan o'n I heb weld ein teulu a'n ffrindiau am sbel fach. A'r llawenydd o'n i'n ei deimlo pan ddechreuon ni gwrdd ar Zoom. Yr awydd ma oedd gan bawb I rannu cyfeillgarwch mewn unrhyw ffordd posib. Oedd mynd I gyfarfodydd ar Zoom, siwt gymaint yn well. Oedd pawb yn gwenu ac yn wafo ei gilydd wrth gyrraedd, a bydde yna awyrgylch fach neis, achos bod ni gyd mor falch I weld ein gilydd. Ond erbyn hyn, fel bod mwy a mwy o bobl wedi dysgu'r sgiliau sydd angen I ddefnyddio'r dechnoleg, mae'r cyfarfodydd wedi mynd nôl I fod yn hen bethau digon diflas. A mae yna wastad un person yn oes e, ym mhob gyfarfod. Nawr, dwi ddim yn siarad fan hyn am bobl sy'n wirioneddol anhapus, yn dioddau o unrhyw fath o iselder. Na ma'n nhw'n heiddi ein cydymdeimlad a'n cefnogaeth ni I gyd. Yr rhai fi'n gyfeirio ato oedd yw'r rhai oedd ma'n gi yn arfer alw yn sianu swch hir. Nawr, oedd ddim ots p'na mynwad neu dynion nhw, ond nhw gyd yn sianu swch hir. Rheina sy'n benderfynol os harnu popeth I bawb, trwy edrych yn sarug a bod fel rhywun gwmwl di sy'n signo'r llawenydd mas o bawb arall. A falle bod ni mwy yn wybodol o'r bobl hyn nawr, achos ar Zoom, pan mae wyneb pawb yn ffeso chi, mae'n amhosib I chi edrych ar y llawr neu edrych bant neu eistedd tu ôl iddyn nhw, lle bod chi'n ffod gweld nhw. Maen nhw na ar eich sgrin chi, yn eich gwynebu chi, a maen nhw'n cael mwy o effaith nag eriod, a'n hela pawb yn ddiflas. A wedyn, a ni gyd wedi wneud e, ni'n tynnu screenshot, a ni'n rannu fe ar Facebook, fel bod pawb yn gweld sut gryw mor ddiflas I ni. Nawr, mae gyda ni bobl sy'n mynd i'r capel neu'r eglwys bach o enw gwael am fod yn sych ac yn ddiflas. Sydd mewn gwirionedd ddim yn deg o gwbl. Rhwffordd mae rhywun, rhwle, rhwbryd wedi meddwl bod rhaid bod yn serious iawn o fewn addoldy. Ond mae'r Beibl yn gweud yn hollol i'r gwrthwyneb. Mae'n llawn o gyngor am byti bod yn llawen. Os mae fe'n rhoi unrhyw recommendations I fod yn miserable, mae Gwen yn arwydd allanol o lawenydd mewnol. A mae gyda ni siwt gymaint I fod yn llawen am byti. Mae yna eiliadau o lawenydd am mhob diwrnod, ond dyn ni ddim bob amser yn rhoi sylw iddyn nhw. Ni yn dathlu'r achlysuro mawr fel priodasau neu bedydd, Nadolig, Cymru'n ennill cwpan y byd yn rygbi, neu falle breuddwydio hwnna nes I. Ond oedden ni bob amser
yn talu sylw ac yn adnabod y pethau bach syml sydd i'w ddathlu bob dydd. Pethau fel paned te gyntaf yn y bore. Blodyn yn yr ardd, o'ch chi'n meddwl bod chi wedi golli fe'r hew geia. Neud rhywbeth o'ch chi wedi bwriadu wneud ys tro, ond i wneud e o'r diwedd. Gwen felly wrth ddieithrin. Mae bywyd yn gyfres o achosion i fod yn llawen. A phan rowch i'r pethau bach mae gyd at ei gilydd, mae'n profi bod ein bywydau ni yn llawn llawenydd. Nawr, drychus i arwch i bore yma, ac oedd e bach yn anodd achos fe gyreiddoch chi gyd rhywun pryd. Ond mi wnaethoch chi gyd wenu ar eich gilydd. Yna beth arall, wedodd y fam Teresa, bydde di ni bob amser i gwrdd â'n gilydd gyda gwen, achos mae'r wen yn ddechreuad cariad. A lle bynnag mae cariad, mae llawenydd. Ond i fi nôl nawr at y siani swch hir. Beth ni'n neud am rein? Wel, mae'n ddigon rhwydd i ni i'w condemnio nhw am ledeini diflastod. Ond mae'r rhaid i ni hefyd i ystyried falle bod eu bywydau nhw yn rhaid i ni'n digon diflas. Falle bod gyda nhw broblemau nag i ni'n gwybod dim amdanynt. Sneb o'n i'n gwybod le mae esgyd rhywun arall yn gwasgu o se. Felly, mae'n ei gyd ma'n wysau yw cyfle i deimlo bach o lawenydd. Ond bod nhw wedi'n gofio sut ti'n neud. Mi fedrwn ni, a mi ddylen ni, bod yn dirion ac yn dyner tuag atyn nhw. Ond heb adael iddyn nhw i ddwyn ein llawenydd ni, mae angen i ni gofio hefyd does dim hawl gan unrhyw un i ddwyn ein llawenydd oddi wrthon ni. Felly, yr unig beth allwn ni'n wneud yw i gwrdd â'n gilydd gyda gwen bob amser ac i ganolbwyntio a bod yn ddiolchgar am y llawenydd sy'n yn ein bywydau ni. Achos wedi'r cwbl, dyma'r dydd y gweithredodd yr arglwydd. Gorfoleddwn a Llawenhawn ynddo. Diolch. Nawr, un person sydd wedi rhoi gwen ar wyneb nifer o bobl yn ystod y cyfnod clo yma yw Meirig Thomas, sy'n postio fideos o hunan yn chwarae'r piano ar grŵp Corona ar Facebook. Oeddech chi wedi weld e? Rhaid siglo pen? Chi mewn am treat nawr. Nawr, sa'i riod wedi cwrdd â Meirig, ond mae fe wedi dod yn ffrind yn ystod y flwyddyn diwethaf yma. Nid yn unig mae e'n bianydd heb ei ail, ond mae e hefyd yn berson hollol hyfryd sydd mor hael gyda'i dalent. Mae fe wedi helpu fi mas o sawl twll a gweud y gwir, pan fyddai ar nos Sadwrn heb fiwsig ar gyfer cwrdd bore dydd Sul. A mae fe hefyd, war y teg, yn dod i ambell i gwasanaeth erbyn hyn. Nawr, mae gyda fi fideo fach i rannu gyda chi nawr. Paid â becso nawr Dylan, fi'n credu bod fi'n gallu gwneud hyn, ond i ti roi caniatad i fi rannu sgrin. Yn y cefndir, mae Meirig yn chwarae darn o gerddoriaeth mae fe wedi gyfansoddi ei hunan. A'r enw yw Rydyn ni gyd yn hapus yma. A wedyn, rwy wedi rhoi rhyw ddelweddau random at ei gilydd o fobl a anifeiliaid sy'n llawn llawenydd. A felly ddylen ni egluro fe baratoes i'r ffilm yma ar gyfer cynulleidfa Capel Undodydd Abertawe, pan fues i â gofal am y capel am gyfnod. Felly mae'n dechrau gyda llun o'r Nadolig cyntaf, nes i dreulio gyda nhw, a wedyn nes ymlaen, tua'r diwedd, mae yna lun o'r aelodau newydd oedd wedi cyrraedd erbyn y Nadolig canlynol. A mae yna hefyd un clip bach personol rhywle yn y canol, clip o'n had sy'n 91, a'i frawd bach sy'n 86, fi'n credu, neu 87,
Felly, yn joio mas draw yn cael spin mewn linkbox ym Mhriodas yng Nghythyr. Yr hyn sy'n clymu'r holl ddelweddau yma at ei gilydd, wrth gwrs, yw y ffaith bod bobl yn llawn llawenydd. A fi yn gobeithio byddwch chi hefyd yn medru teimlo'r llawenydd yma, a bydd yna wen enfawr o glist i glist ar eich gwynebau chi gyd ar ôl chi wylio fe. Hynna'n profi pwy bynnag i ni, le bynnag yr i ni, ni'n medru rhannu llawenydd a fe ddylen. Bydrawn ni nawr at enid fach o weddi. So chi gyd am rhoi'ch hunan ar miwt ydych chi wedi. Dduw ein tad, dduw ein mam, dduw ysbryd y cariad tragwyddol. Rydym wedi dod at ein gilydd y bore yma i chwilio am heddwch, am obaith, am ffydd ac am lawenydd. Gofynnwn i ti yn tywys bob yr un ohonom fel rhan o gymuned fyd-eang ar hyd ein llwybrau ein hunain. Rwy'n i'r nerth yng nghwmni ein brodyr a'n chwiorydd o bob gwlad a phob cred, i greu byd newydd gwell, byd sy'n cynnig gobaith, byd sydd wedi ei seilio ar gariad. Diolchwn am yr holl bendithion a dderbyniwn oddi wrthi ti, gan sylweddoli bod rhaid derbyn y chwerw ynghyd â'r melys. Dathlwn fywyd yn ei holl ogoniant, ac ar yr adeg yma'r flwyddyn, rydym yn arbennig o ddiolchgar
am y prydferthwch sy'n ein hamgylchynu y myd natur, wrth i'r fam ddeiar iddi huno. Deallwn ein bod ninnau hefyd yn rhan o'r ddeiar rhyfeddol yma, ac mae'n dyletswydd a'n braint ni yw ei ofalu amdani, a'i gwarchod ar gyfer y cenedlaethau sydd i ddod. Rhawn ddiolch am ein bod yn byw mewn oes lle nad oes yn rhaid i ni fod gyda'n gilydd yn gorfforol i gadw cysylltiad, neu i rannu cyfeillgarwch a brawdgarwch. Cadw ni gyda'n gilydd yn ein meddyliau a'n colonnau, a chynorthwya ni wrth i ni sicrhau nad oes angen i unrhyw un i ddioddef y boen o unigrwydd. Rhawn ddiolch am bawb sydd yn gweithio'n ddiflino ac yn aberthu llawer ers dros flwyddyn bellach, i'n cadw ni'n ddiogel. Bydd gyda nhw wrth i ni gymryd y camau cyntaf i ailgydio yn ein bywydau. Yn yr amser ansicr a gofidus yma, rhawn ddiolch am y pethau syml y mywyd. Y pethau bach sy'n golygu siwt gymaint. Y pethau bob dydd sy'n achos llawenydd. Gofynnwn am dy gymorth i adnabod yr hyn sy'n wir bwysig. Yr hyn sy'n rhoi gwerth ac ystyr i fywyd. Cofiwn am neges syml Iesu. Peidiwch â barnu, ac ni fyddwch yn cael eich barnu. Peidiwch â chondemio, ac ni fyddwch chwythau chwaith yn cael eich condemio. Maddeuwch, ac fe dderbyniwch hithau faddeuant. Gofynnwch, ac fe roddir i chi. Gyda'n gilydd rhawn ddiolch am gynhesrwydd ein cymuned. Y gymuned arbennig sydd â'i haelwyd ym Methel Parc-y-rhos. A deiwn at ein gilydd fel hyn i rannu ein ffydd yn o tŷ. Tŷ ffynhonnell pob daioni. Gweddiwn bydd goleuni'r cariad yn gosais tu'r byd, byth yn cael ei drechu gan dywyllwch. Ac addunedwn i wneud popeth a allwn i fod yn adlewyrchiad o'r goleuni yma yn ein bywydau bob dydd, gan ddangos cariad, parch a goddefgarwch tuag at bob un o deulu dyn a phob creadur byw. Bendithia ni a cadw ni'n ddiogel. Amen. A dyn ni bron ar rhedeg mas o amser, felly dyn ni'n mynd i droi yn sydyn iawn nawr at yr ail emyn, a mae rhaid fi ymddiheurio tro hyn, fi wedi wneud mistake, achos dyw hon ddim yn llyfr emynau caneuon ffydd chi, mae yn y perle moliant. Mae'r dôn yn gyfarwydd iawn i chi gyd, coedmo rhyw, ond mae'r geiriau allan o berle moliant, a fe fyddan nhw ar y sgrin. Ond maen nhw eiriau hollol lyflu, so sa'n credu fyddwch chi'n cael siom.
Bydde di ni weld yr harddwch yn ein byd, fel bod ein gwen yn disgleirio trwy'n llygaid. Bydde di bawb i weld y dwyfol sy'n ein goleuo. Bydde di ni dderbyn ysbrydoliaeth, gwroldeb a'r hyddid i fod ein gwir hunain. A bydde di gariad Duw fod gyda pob un ohonom o'r awr hon hyd yn dragywydd. Amen. Wel, diolch yn fawr, Melda. Chi wedi rhoi gwen a gwyneb ni gyd bore yma. Hollol wahanol a cymysgedd o bethau arbennig iawn. Diolchgar iawn drosto ni gyd am y cyfarfod arbennig yma. Diolch yn fawr iawn i chi, Melda. Diolch hefyd i ti Dylan, sy'n bob tro yn gwneud gwaith i drefnu'r cyfle yma'n rhithiol. Wy'n bob ein elen i hebdod ti yn Bethel. Bydd yn anodd iawn arno ni. Yn gyflym iawn, mae da ni rhyw funud na i gyhoeddi bod y cyfarfod nesaf mewn pythefnos. A tro yma bydd Alun unwaith eto yn cymryd ar y wennau, Alun Jones, a mae Iola hefyd yn ymuno fi'n deall. So bydd ni'n dysgu mlaen Alun ac Iola i glywed eich gwasanaeth chi pythefnos i heddi am 10:00 yn rhithiol unwaith eto. Wedyn, hefyd na i gyhoeddi bod Elma yn trysorydd wedi danfon 200 pint i Cymrodd Cristnogol. Oedd hi'n wythnos Cymrodd Cristnogol, fel chi'n gwybod, o'r wythnos diwetha, a mae wedi cael cydnabyddiaeth o'r ystwynog am y 200 pint. Hefyd mae Elma i fod yn brysur iawn, neu mae'n mynd i fod yn brysur iawn, oherwydd mae un o'n aelodau ni, Doreen Harris, yn 90 dydd Gwener nesaf. Ac mae Elma wedi trefnu, bydd hi'n danfon dymuniadau gorau ni fel aelodau iddi i hi, gyda cerdyn a blodau. Diolch yn fawr Elma am y trefniadau yna i gyd. Felly, bydd rhaid i ni falle gwrdd yn rhithiol unwaith eto, ni'n deall wrth Esmi, bod ni'n mynd i gael, bydd falle'r ofalaeth yn cael cwrdd ar ôl diwedd Mehefin. Gawn ni'r agor o wybodaeth am hynny yn sydyn iawn a gawn ni drefnu fel ymledolwyr a deconiad i drefnu o mynnu ymlaen. Gawn ni wybod i chi tro nesaf beth sy'n digwydd am y cyfarfodydd sy'n dod. Fi'n gwybod bod trefniadau'n cael ei wneud. Diolch yn fawr i chi gyd am ymuno ni heddi. Diolch yn fawr.